putere, gure. Arba pena. Merge cu. Rezar cu.
pa su ona ugodno mama. A ne ti izgubi ovaj bogat. UPD kasom, ko je ovaj? Ilija, Ilija, čuvaj se malo. Yes, Andre, Andre. Grčko, ja se mislim morala, ne znam, jebeno je sada. Ja isto se da jači avu. Hvala Vuki, hvala. Podijel to što imam. Thank you.
Pozdrav Ante, brat. Hajde u bolje, posle opisi, posle ove, pola sata, pauza na zadnju, još nije bol. Nećeš ako ništa. Samo rudare, da, ja ću 100%, uvijek bilo. Moram malo šale, ljudi su dotakli veliki nivo, nema dalje. Hvala Bogu. Jesse Dule, kralju, ma dobro je, upotno smo Ladovne, dobro je, nema ne bolje. Evo, šta, ja sam se povukla, gusta mi dujna kosa, pa ne usilim te, ne spože. Samo nam glava raste sad. Ante, što prije ako buda, ne znam, ja ako ništa pobajde, da ćemo neki dozi. Amen. Samo nam glave raste. Samo, samo. A i donje. Gdje si Janeze, brat moj, šta ima? Tukane! Samo za Tibora!
Evo, kad ti uključe, on se bori. A ne je on. Ultra kod Bekvića, recimo.
utrak Beklića. Utrak Beklića kurira. Kukave! Neki vam sreći. 20 minuta. Svadi! Treća gotovo.
radi? Sada po dvojica sam gladi. Samo ono. Ja, da, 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 da,
A šta ima, ima burac. Gdje si te otiče kralju? Gdje si te otiče kralju? Gdje si te otiče kralju? Samo gladi, samo gladi. Yes.
Česi. Děláme stáry. Oroni! Ja sam trekao ispod borbe, hajdo. Ja sam trekao ispod borbe. Dobro to, jove. Još nije gotovo. Saka sprđio. Ne boga Ronaldo. Ovo više nadorivanje sad. Pusara! Pusara! Da, da, šta možete?